Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан Чӑваш Енре преступлени шучӗ 11% чакнӑ. Анчах йывӑр преступленисен йышӗ ҫав-ҫавах сахалланман. Ҫынна вӗлересси ӳснӗ шел пулин те. Ҫав вӑхӑтрах преступление уҫса парасси пысӑк шайра, 98% ҫирӗплетеҫҫӗ следовательсем. Кӑҫалхи ҫур ҫулта ҫеҫ 1066 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӗсенчен 690-шне суда ярса панӑ. Раҫҫей Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ ӗҫсен пайӗн ертӳҫи Радислав Родионов пӗлтернӗ тӑрӑх, преступленисен чылай пайне ӳсӗр пуҫпа тӑваҫҫӗ. Тунӑ мӗн пур усал ӗҫсен иккӗ-виҫҫӗмӗш пайӗ шӑп ҫак сӑлтавпа пулнӑ. Преступлени шучӗ пӗтӗмӗшле чакнӑ пулин те, экономикӑна вӑл сахал мар шар тӑкак кӳнӗ. Тӗпчев ӗҫӗсене ирттернӗ май пакунлисем 46 миллион тенкӗлӗх пурлӑх арестленӗ. Пысӑк укҫа-тенке хапсӑнса саккуна пӑсакансем те чылай. Ун пеккисем патшалӑх тытӑмӗнче те, адвокатсен хушшинче те, предпринимательсен йышӗнче те сахал мар. Нумаях пулмасть Сӗнтӗрвӑрри районӗн администраци пуҫлӑхне Юрий Моисеева тытса чарнӑ. Ӑна взятка илнӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Хӑйӗн саккунсӑр ӗҫне вӑл 4 миллионлӑха хакланӑ. Паянхи куна следстви вӗҫленмен, ҫавӑнпа та уголовлӑ ӗҫ пынӑ май следовательсем ҫак пуҫлӑх тӗлӗшпе пур информацие те пӗлтерме васкамаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Семен Млодик тунӑ пысӑк преступлени тӗлӗшпе те пӑнчӑ лартман. Ӑна Промтрактор вагон предприяти пурлӑхне 273 миллионлӑх ҫаратнӑ тесе айӑплаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне республика шайӗнче преступлени тӑвакансен йышӗнче депутатсем те, тӗрлӗрен пысӑк организацире ӗҫлекен должноҫри ҫынсем те пур. Тупса палӑртнӑ ҫак тӗслӗхсем коррупципе Чӑваш Енре начар мар кӗрешнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Апла пулсан Следстви комитечӗн малалла та тӑрӑшса ӗҫлемелли пайтах. Алексей Иванов, Андрей Спиридонов, Республика.